Martangnya mahita dameni debatana sumurun sensalu roha imana mangaramuti hati-hati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debatari hita imana tersurat di 5 Musa bidu 30 ayat 15 satu ayat 20. Songono mahatani debatan. Idama nunga hupapilitu tuho sadarion hangulua dohot hatuaon. Hamatia do hamaguam. Aku matutu madok tuho sadarion ikon haholongamu jahuba di batam jala marparangi di akadalan nahut mangaruti akapatikna. Aka aturanna dohot uhumna asa pangulun naho jala patoropon naho. Jala paso-paso ni jahuba di batapo di tano sito poto munuaing bahin partadiam. Ala itong suna marbali rohamdang oloho mangangihon lam oloho elailaon marsobatu akka di batas silibad do mangoloy akkaing. Napabotohon kian maawut tuhamu sadarion. Ikumago situ tuhamu jaladang tagamun lilik kamu mangulu di tano sitio pemuna dung tari par Jordan bahin partaliam. Juok kuma sadari langit do tanu gabe siti dengku do pakamu bahwa nauku papilito to hamu hangulua do hamatian pasu do toru di bahini pilli mahanguluan asa mangulu ho do pinopar musugun saha holongamu jahuba di batam jala tangi hono muswarana jala marsilo hamtu ibana ai ibana hangulua muhian dohot na bagijang umurmu asa toto komarengan Tano naong niwarihon ni Jehovah hiya tu akau pumtu si Abraham si Ishak do si Jacob naing lehonon na itu nasida ido saha na topik ni turputa makaholongi di bata jala manangihon suarana. Dihamu dong asaha porsiaon adorang suta pahiba-hiba turpu tahun adong ma barita nama dong apuda. Isa daluat adong ma dikuari adong ima doli-doli panglatu alanunga gejang umurna. Jadi rupani Roma kanatoras do keluarga bawah nama hopuang. Songon umur munong sorma tua umur mupangin nama apela somar haso takko dungi didok na tua ka keluarga nama asa di pangulihon mangoloy ma di patongong ma ibana tusada anak boru jaladung di patongong jadi mana sida marhasohotan alana pinatongot-tongon songon idot si anak boron ipatongong matibana dengan terpaksa dioloi si dunduli songonin nang si buru di dioloi mah na sida di patongon alay nung marumah tangga na sida holan na berbedai ma na sida jada juk mana sida saya makatahon di keluarga na ay solo mo herrak kumidaho ninna ho aupe ninna buru-buru misi sona uya kalitu dang lumurah komedo songoni manang si bawa songoni si buru-buru holan songoni ma ber-beran na sida ujungna didok ma ay sona ho pilih aku dam pinau pilito inukku milito papaku itu ayaw pinin nama alay dok songoni dang ana milito ujungna berbadai laos sirang ma na sida ape nunga adong sada borungan. Gabi songoni marupane sirang mana sida alay anggo borunon dibuat opung nama. Alani iba naneng dohonota sian jamita sadarion hidup ini adalah pilihan. Mangulu PIP perkara pilihan dulu. Mangulu hita menentukan judul tapi ke masa depan tapi menentukan ICP tong do pilihan. Unang masongon ilustrasi dengan ambil itu dah pilih aku honin
Jung nahol na berbedai gabe sirang. Bapak kulo milito omak kulo ni narupani. Alani di ngolut tahun perkara memilih do. Ya jika ya tidak, jika tidak. Unang dipasang, unang dioleh hapinan dan ya serohana, dan sepikiran olah mangoleh songoni. Ido na tidak di bagas 30 tahun. Disuruh di bata marhite simu satu atongan ni bangsoi. Ado ang sa na sida di tano ima habawaran ni susui. Pilit ma ninna. Pilihlah. Pilih ma. Nunga hupa pilih tu hosa dari on hanguluan hatuan hamati doho hamakuan. Pilih ma. Hatuan doho mana hamakuan. Itu benar edini sekolah minggu kan duduk deho nih. Di dunia ini ada dua jalan yang lebar sempit. Mana kau pilih? Yang lebar api, hidupmu mati. Tapi yang sempit, Tuhan berkati. Alania do nanay pasahaton ni di bata marhite turputa saderion. Adong nanay pasahaton di bata tu hita. Na parjulu sahali ima. Ulaon mamili dada ulaon namurai. Salah memilih, salah hanguluan. Salah memilih, bersalama nang tu ujungna. Alani pilih, ulah memilih dada ulah namura. Alani martangi aku, siakapor siam. Pilih ton. Selalu dojol memilih na duminggan. Itu dah, Bartolo menurut Nabi kan itu. Alai itu tu all doh na pinili ni. Denggad di iba. Alai na pinilitiu dan dingga di dongan. Alani molo adong narikot ikos si pilitun apalagi makoro tu parnguluan sa jumulu matumakas tapamanat. Jala tarimangi, jala martangiang. Obardo na tapiliti tulomo ni rohani di bata. Di halo mohon di batado na tapiliti. Dang maralon na tapiliti tu patik ni di bata. Molo tapilit na dingga jala mabaik kita jono tu jahuba ido. Nandok naking gabi taulas ni rohan. Alani molo ta pilit naso dinggan sige ma parala leon. Sige ma nang tudi bata molo ta pilit nang naso ni romo rata. Sige ma tu moluta. Songon nakengani dang nau pilit tonin na. Betul. Ido na tidak. Alak naso dipilit sekapor siyaw alak naso takas imanah kaya ni sin dala na mamilit olo di gabi makurangi alay na mamilit cakanguluan sekapor siyaw ma molo dipilit ang uluan ni bata hingo ma marparangi matong di bagasan parangi na dinggan marparangi matong son anak ni bata atong dia makadungan di prosesi do diajari tupukok kita tonga-tonga ni bangsa yang kita di proses handung haruar bangsa Israel seperhatuman di Mesir. Saya jujuk na sida manibil sedara di bata. Saya jujuk na sida lautu di bata sibal. Labar ungut-ungut. Takang rohana, jubul rohana. Hidup benda sampai songoni diling na merdadan 40 tahun. Di halongonan ni rupani. Di natakas ima hatakangon pembangkang parohana nama bain jubulod na sida gabi liling. Alai kodoh tahu itulah cara Tuhan untuk membentuk mereka ai murah-murah na sida. Tari lela. Atong molo nang ajaran itu pokok kita di perkara na mamilit rasa tulok kita selalu na ikon mamilit jala na dapat kanguluab do hatuaw ma atong asa dapat kita hangulu do hatuaw ni ikon halo haholongat tado di bata idok nakengani siyan nasa roha siyan nasa hati-hati do siyan nasa gugu asa marhapati ni iman nakengani tu pasu-pasu itu dah
Unang ma saya tapili be akka narorangi alay ng gajaran na mahitarak ngani ibagasang ulut taon dewa tama tapilit unang be olo hita saya di layla portion hatchit manang pet di perdalanan ning ulut ta tutong setia hita tayo hatan dewa ta tuakka na setia na haposan di hata ni debata na maniu haporsyon na ito na majalo tupal hanguluan ni alan niya makadong sa haporsya dan pola gajang berohonon merihiti turpukon songon edeni bunga nama idui pilit mahanguluani say pilit mahanguluani asa manguluho muse Wima satorus na itedion. Tapili matutu hanguluani asa mangulu. Jara taingo ma. Di pemilih taido menentukan masa depan. Di pemilih taido i manakingan apa tapili rokap ulaun masa depan tergantung kepada diri kita, jangan karena pengaruh orang lain. Alai martang yang mehita, alani hapor syot tamai, asa dohonot tamam. Obar me tu sakap di dibata jalaronot tame obar tu sima marparange mahita obar tu lomorohana taraduti mapatina taraduti aturanna taraduti uhumna asa sahat tu hitana tapiliti ima hanguluan ima pasu-pasi unang behita parela sutungolo hodiela amang dotaminang ala disibulis olan alani pengaruh ni portibion alani akahedetun habati eddoci unang alani natarela hita gabi mago arta nasaliling na pilit ma hangulwani amin muliate mariho alituan dewata marhiti hatam nabadi amin